Bajade. Se podéis subir para arriba para que Diego se ponga aí. Por escalón, si podéis subir. Muchas gracias. No se os moleste. Diego, por que non juntáis un poquito los de tres? Sí, porque los de tres están muy. A ver, bo día. E benvidos todos. Imos a dar un forte aplauso a estes nenos que se están preparando para darnos a súa actuación. Pitufos, estades preparados? Sí. Un forte aplauso para estes pitufos. De Picapiedra. Vamos, avante, un forte aplauso. Forte aplauso grande ao por favor, para que entren en calor. Porque ya tienen los sitios, claro. Vale. Ahí para que todo el mundo lo lea. Nada de eso. No queremos. A ver, unha pregunta. Queremos a compañeiros que se metan con outros compañeiros ou compañeiras? ¡No! Queremos compañeiros que lle den unha patada no cu a outro. ¡No! Ah. ¿Cómo que sí? Queremos portarnos ben e ser bos compañeros de equipo. ¡Sí! Pois vamos a dicirle a ese bullying que non o queremos aquí entón. Nu. No. Nu.